Bagi Anda yang sedang mengalami batuk dan pilek, gunakan resep ini. Minum resep ini 3 kali sehari, maka batuk dan pilek yang menyerang Anda akan segera sembuh. Selamat mencoba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat SB ku semuanya. Semoga kita selalu diberikan kesehatan, keberkahan dalam hidup, serta rezeki yang melimpah ruah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada kesempatan kali ini, saya ingin membagikan informasi resep cara menyembuhkan batuk dan cara menyembuhkan flu dengan menggunakan bahan yang alami, tentunya mudah didapat serta tanpa efek samping. Tapi sebelum itu jangan lupa like, subscribe, serta nyalakan notifikasinya untuk mendapatkan video-video terbaru dari channel ini. Serta jangan lupa share ke teman-teman, saudara, sahabat. Siapa tahu di channel ini menjadi wasilah bagi kesembuhan yang sedang mempunyai masalah penyakit batuk dan flu. Nah, di sini saya menggunakan bunga lawang sebagai resepnya. Mungkin kamu tidak menyangka bahwa bunga lawang bisa membantu meredakan flu dan batuk. Beberapa dari anggapan banyak orang yang berpikir bahwa batuk pilek terjadi karena terekspos udara dingin atau kehujanan. Tapi penyebab utama dari kondisi batuk dan flu adalah karena adanya virus. Ada sekitar 200 virus yang dapat menyebabkan batuk dan pilek. Adapun beberapa kandungan nutrisi di bunga lawang ini adalah tanin, anetol, linalol, limonene, flavonoid, asam sikamat, dan asam galat. Lalu bagaimana caranya agar bunga lawang ini menjadi obat untuk flu dan batuk? Caranya sangat mudah ya sahabatku. Cukup gunakan sekitar 3 bunga ini. Bisa kita buat teh atau bisa kita buat bubuk. Pertama, siapkan gelas. Kemudian kita masukkan bunga lawang ini ke dalam gelas. Nah, lalu kita tambahkan air panas secukupnya. Selain dibuat teh seperti ini, resep ini juga bisa direbus sampai mendidih. Nah, setelah kita tambahkan air, kita aduk-aduk sampai air menjadi hangat-hangat kuku. Resep ini bisa kita konsumsi 3 kali sehari selama Anda mengalami flu dan batuk. Nah, kandungan antioksidan dan asam sikimat inilah yang dapat menyembuhkan penyakit flu dan batuk. Selain mengkonsumsi bunga lawang ini, Anda juga harus menjaga pola makan agar batuk dan flu cepat segera teratasi. Contohnya, Anda harus mengkonsumsi makanan dan minuman yang hangat, banyak minum air putih, serta hindari makanan yang digoreng. Olahan makanan yang digoreng patut dihindari saat batuk karena minyak yang digunakan untuk menggoreng bisa memperparah kondisi batuk. Baiklah sahabatku, semoga resep ini bermanfaat. Mari kita jaga kesehatan kita. Kalau bukan kita sendiri yang menjaga, lalu siapa lagi? Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.